Hello people, aquí en el Radio 45 comentando cómo están amigos. Aquí yo chetando Pokémon. Aquí tenemos a nuestro Charmander, que es un Charmander, a Mankey, que es un Mankey. Ya. Vamos a ver un poco de esto. Aparte, muchos decían en los comentarios que no fui por el mapa. Bueno, algunos. Pero para que sepan, ahí está. Que sí fue por el mapa. Esta chica ya no está aquí estudiando con el mapa. Yeah. Que sigue el Pokémon. Profesor Oak. Yeah. ¿Dónde chingados se encontró? Pero muchos que no sepan mucho de la región esta, sepan dónde está esto, Es decir, Charizard está al nivel 13 y Michael 12. ¿Por qué Charizard que a Charmander? ¿Por qué Charmander un nivel? Porque necesito que sea de nivel más Charmander, porque es el principal y ese es eficiente para mí. Que si todos están exactamente al mismo nivel como en el otro episodio. Aparte ya peleé con todos aquí, recogí toda esa pendejada para no hacerles tan largo el vídeo. Aparte se escuchan unas palabras que están arreglando la casa, unos amigos en cuestión, mejor dicho. ¡Ey, Pikachu! Le hago para el... Ah, no. Lo único que toca sufrir será con estos maricones que siempre están... Ah, con este no peleé. Listo. ¿Qué hace? Ven como puto. Ahora con ella. ¿Sabes que se puede? No puedo leer muy bien hoy día. Tengo la bomba. ¿Sabes que se puede cancelar la evolución de un Pokémon? Sí. Cuando un Pokémon esté evolucionado puede pararlo y dejarlo como está. Pensé que me iba a dar algo yo. Vamos adelante con lo que consiga buscar. Y aquí tal, ya. Vamos directamente al gimnasio. Donde está el primero, ya. No, aunque aquí más eficiente va a ser Charizard, que es Charmander. Que no puedo, es que mucho me gusta Charizard. Prefiero un Charizard. Aquí es muy necesario ascuas. Nivel 14, ah, qué bueno. Ya, directamente al líder. Lo vamos a vencer. Yo hace Marco. Ahorita voy a hacer mi cuarto. Y yo estoy grabando. Un saludo para... Ah, no, yo pensé que... Men, sí estoy grabando, mira, estoy con la grabadora de pantalla Movistar. ¿A qué le quieres mandar saludos, maricón? Ah, un saludo a la perrita de Kun. ¿A la de Miley? Ah, no te parece que pueden...
Shit, con Monkey. Lo vencimos. Por eso quería guardar el final. 72 es tumba roca. Ya. Decimos al gimnasio, tengo tumba roca. Todo está bien. Aparte, yo tengo que ir por el ámbar. Eso. Aparte, hay un pequeño truco. Hay un pequeño chingado truco. Aquí me dan las deportivas, aunque no las necesito. No me parecería Flash. Yo les recomiendo acabar con todos aquí, para que no os salga tan largo el vídeo. Voy a acabar con todos aquí y y regreso. Así que nos vemos al terminar. Que estamos de vuelta. Tuvo Charmander a punto de evolucionar, pero cancelé su evolución para que la puedan ver. Evoluciona al nivel 16. Estuvo a punto de evolucionar. Y esto para que no me envenene. Ya. Vamos a ver la evolución. Maldito Charmander de mierda. Ahora que estoy grabando no evoluciona, maricón puto. Bueno, voy a terminar grabando todo esto para que evolucione. Así pues tiene que subirle un nivel. Yeah, maricón. Sí, estos no se tienen que tocar por nada. Ahora sí. Charmander evolucionando. Está el Charmeleon. Bueno. Charmeleon no es una mala ni buena elección. Y cuando voy a evolucionar la cancelo, le subo un nivel para que ustedes puedan ver la próxima evolución. Así que nos vemos al término de que yo termine con todos los... Estamos de vuelta, ya terminé con todas esas ahí. Bueno, no con todo, pero aquí vamos a agarrar el primer Pokémon de Ruka y es un Pidgey. Ya, no los quiero matar. Si lo mato tendré que buscar. No lo mates. Justo en pinche roja. Son 5 Pokébolas, aunque ya tengo 2. No me tu pincho sí, se va a llamar. Pillo se va a llamar. Entonces le quito esto la velocidad y... Pero se escucha música, por lo que es la música mañanera de mi compañero de cuarto. Aragón. Si quieren que ponga su nombre también, un Pokémon, tan solo pónganlo en los comentarios. Ay, esto ya estaba más lento. Eso es lo que me causa, güey. Ya. Aragón, nuestro Pidgeot. Me va a tocar chetarlo más tarde. Sinceramente, en velocidad, yo uso la velocidad, obviamente, para no gastar tanta energía a la hora del vídeo. Pero hay un lugar aquí donde otra vez huevón culiao. ¿Quién te culiao? Una posi de escoto. Bueno. Aquí mi hermano va a decir nana. Ya. Sí. Gimnasio. No, de un gimnasio, no sé de cuál. Maldito. Esto va a demorar como 15. Odio el man cuando viene a cantar sus pendejadas. Aparte, me toca ir por la cueva, así que corto y llegamos allá. Ahí que me olvidaba el Pokémon de ruta de aquí, que esto sería como una nueva. Y viene a marcado. Y ve abajo no está. No mames. Ahí está un poquito de... Mane. Afuera, en la piedra, oh. En la piedra. En la piedra.
Ah, no está. Eso es un PP. Fruta. Miércoles. ¿Por qué no lo puedo leer? Uy, un poquito más moría. Dígame a ver. Sí, MT9, y aquí fue un Subat. Puto Subat. Así me toca debilitarlo. Subat, ya. Me olvidé poner el pinche nombre. Cuando yo me cambiador el nombre le pongo. Que yo con mis manutas. Puto Subat. El de Cheto a Aragón y a Subat. Y nos vemos ahí, Nuestro Subat y nuestro Aragón, nuestro apellido Agmar. ¿Saben qué significa? Caja 14. La caja. ¿En qué? El hueso, Ay Dios. Voy a quitar la vez. Aparte, los principales no cuentan cuando mueren, como Charmander. Ah, es Charmander, pero bueno, muerto. Han muerto en el entrenamiento, así que... Ay, es una mamaricona. Nunca dejaré un Pokémon aquí, Pero que yo no sé, esos jugadores bien hardcore. Son unos malditos. Ya, los chetos primero y... A mí también me gustó. Creo que aquí hay un objeto oculto. En estas piedras había un objeto oculto. No para mostrarle. Ah, sí, ese está en el rojo fuego. Hay un objeto oculto en esa piedra. Pero yo estoy jugando la versión verde de Hayes. De ahí la quitaron, Así que pase bueno. Bueno, me llamaron para cortarme el pelo. No me interesa esto, ¿no? Que es de aquí te vendamos. Esto es lo que yo decía. Lo vamos a poner. Vamos a poner el nombre base. Ya. Tenemos a base nivel 5. Ya bueno, esto va a ser todo por el momento. Nos vemos en otro video. Así que adiós.